Setek. Iya bener, biar akur. Bagian dah. Dulu. Lu suka lagu ini gak, Yok? Apa itu? Lagu enak ini. Ah, ini band terkenal ini. Tahu gua mah nyanyi lo. Bawain, Yok. Gue suka yang ini nih. Lu suka kagak yang ini? Nah ini nih. Baru itu ya? Iya kayaknya enakan, Yok. Suka kagak lu? Gue suka yang ini. Ah, iya belum nyanyi lo. Ya udah. Nah, ini aja. Beri suara dulu lo. Enakin aja. Tarzan. Ya. Dulu. Heh, bocah. Ini nih paling enak nih kayaknya. Ini kesukaan babe gue juga soalnya. Oh, lagu orang tua itu mah ya. Iya bagian dikit, lamaan dikit. Suka kagak lu? Suka. Iya. Bang Ben itu. Iya ini. Dulu. Bocah apa sih? Ini nih. Oh, ini lagu temen gua soalnya nih. Suka kagak lu? Bang, gua mah lagu apa kayak suka gua mah. Nah, terus? Mana lagu lu doang gua kagak denger. Suwe banget lu. Cak lalen, subscribe ya.